In aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. En seleksyon nasyonal anba 15 an in kit pei ozordi pour Moris, kot laba zot pou partisip dan konpetisyon l'UFWA. Delegasyon Sesel i konpri 20 zwer e se Medjay Bijou ki sef delegasyon, tandis ki Ronnie Confiance i manager. Sa zenn lekip i anba gidans lantrener Marc Mathiot ek son asistan Basile Waro. Tandis ki Odette Leguet i zofisye medikal. Sesel i dan group A ansanm avek Madagaskar, Komor ek pei organizater Moris, e dan group B i annan Rodrig, La Réunion, Mayotte ek Djibouti. Sa konpetisyon l'UFWA pou komanse le 13 Novanm e ale ziska le 22 Novanm. Osi dan sa delegasyon Sesel i Julio Agatine ki li pou en refri kot sa tournwa. Nou reste avek foutbol pour bann zenn menm. Konpetisyon pour bann lekip anba 20 an i merit enn ki kapab ede avek plis devlopman sa sports isi. Wikenn pase, lekip Marine Maintenance ki zwe dan lig trwazyenm divizyon ti organiz en tournwa pour bann lekip anba 20 an e se lekip Bosco ki'n fini koman sanpyon. Dan final, zot bat Au Cap 2 gol lo 1. Sa final ti'n pran Au Cap selman 7 minit atraver Gervais Kibidan, la bon depar, 1-0, vedir byen pour bann zwer lantrener Roger Labonte. Me Bosco apre kapab dir retourn en pti pe dan zwe, lafason ki pou kapab dir la, parski i dan final, alors i ti annan preski dir menm sans pour li kapab donn en bon performans, e parey toultan i dir, en final i ganny donnen, me non pa ganny zwe, se sa en pti pe ki li Bosco ti pe fer pour fer sir zot kapab retourn dan zwe. Au Cap parler keksoz i ganny gate, sirtou ler zot pran tro bokou keksoz fasil, me dan 28yenm minit zwe, Bosco pou met keksoz lo en laliny drwat, ler ki Dwayne Soumery i egaliz skor, la ti'n ariv 1 partou. Depi la, se te gete lekel ki kapab rod sa lot gol avan pour fer en diferans, me ti pou napa ankor apre sa premye 45 minit zwe, donk i reste 1 partou. Dan dezyenm lanmwatye ankor, le de lekip ti anvi ranport pli gro lakoup sponsor par Marine Maintenance, ti annan sa kalite zwe la lo lapar sa bann zwer anba 20 an. Toulede kote ti pe donn menm, menm si Au Cap ti mont lo lili avan, me tarde ganny sonmey, les Bosco ale dan 80 minit zwe ankor atraver zot atakan kle Soumery, la skor ti'n ariv 2 lo 1, vedir Bosco i koste pli pre avek sa tit pour bann lekip anba 20 an. Menm si apre Au Cap i donn menm pour zot kapab trouv sa gol egalizasyon, la pa ti pou bezwen vini, alors Au Cap i bezwen kontant zot avek vis sanpyon sa konpetisyon. Mon satisfe mon lekip. Ti napa sa, mon krwar, 5 an, la ozordi mon dan final, mon kapab pa kontan. I annan swa mon gannyen, swa mon perdi. Se sa ki mon kontan, mon vreman kontan. Se lekip Bosco ki sanpyon konpetisyon anba 20 an, sponsor par Marine Maintenance. Nou move dakor avek nou viktwar ozordi. Bann la ti pe koze, ti pran lizye fermen. La nou montre zot la, nou zwe foutbol lo laplenn, nou pa zwe kabous. Nou montre zot ki nou kapab fer ozordi la. Meyer zwer e meyer skorer ti al pour Dwayne Soumery, sorti dan lekip Bosco. Meyer keeper ti al pour Hakim Radigon. E pour bann pli zenn, sa ti al pour Curtis Ethel. Pour mwan, in al tre byen, mon satisfe avek lorganizasyon ki Coach Jim in fer. E tou keksoz in mars dapre nou plan ki nou ti'n prevwar. E menm si nou pa'n ganny tou bann lekip ki ti'n dir pour vini, me selman mon satisfe avek sa ki nou'n resevwar. E ti en bon konpetisyon e mon vwar ki nou kapab anmenn sa bann manmay ansanm pour fer en bon keksoz. I reste pour vwar aprezan si sa konpetisyon anba 20 an pou kontinyen e ziska kan. Nou reste touzour avek foutbol pour bann zenn, tournwa AFCON pour bann lekip anba 23 an ki pe fer Lezip ver 10 er diswar, 10 er diswar koumsa. I annan Ghana ki pou zwe kont pei organizater Lezip, tandis ki demen, 7 er diswar, Côte d'Ivoire pou rankontre Sid Afrik e 10 er diswar, Zanbi pou rankontre Nizeria, sa pour de match group B. Sa bann match pou zwe lo SBC 2. E pour retourn isi, aksyon foutbol lokal pour bann lekip senior i repran demen avek trwa match. Dabor dan Lig dezyenm divizyon, 5h30 Stad Linite, Pointe Larue Bazar Brothers pour zwe kont Glacis, e apre 7h30, Tigers pour rankontre Lion LMS. Tandis ki dan Lig trwazyenm divizyon, 6h o Stad Popiler, Beau Vallon pour fas kont Rovers. Randevou in donnen lannen prosenn pour en lot edisyon Lamars 24 erdtan. Pandan konpetisyon ki ti fer Sanmdi kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, ti sans pour bann partisipan teste zot kapasite. Sa paryaz marse ti konmans 6h bomaten e fini 4h apremidi. I annan sa koze Kreol ki dir dokter i dir ki fodre ou marse pour kapab reste en lavi fit e an bonn sante. I en pe dan sa laliny ki pour sa dernyen 5 an, sak fwa ki annan paryaz marse, sa lespri konpetisyon i touzour reste, me san dout pour laplipar bann partisipan ki kontan sa aktivite, sirman marse i en lot fason legzersis ki ede avek diferan maladi kardyovaskiler. Pour sa enn Sanmdi pase, bann partisipan, ti annan apepre 19 zot antou, la esey tant zot sans lafason ki zot marse depi 10h bomaten ziska 4h apremidi. Parler menm si i fer ki difisil ou mars dan preski dir menm direksyon, menm landrwa, pour plis ki 6 erdtan, la i demann bokou sa zwe moral, vedir lespri anler ki kapab fer ou kapab ganny sans pour petet bat en pti pe lafatig, me serten i eseye, me apre pa kapab tenir, kot la, sirman apre tou zot in apresye lakantite marse ki zot in kapab fer pandan sa 6 erdtan. Ou annan rezon pour dir ki lafatig, parski zanmen mon'n fer sa kantite kilomet la an mars. Me kanmenm mon kontan ki mon'n partisip a sa maraton la ozordi, e mon'n reisi fer 4 er edmi de mars. Epi le kranp, kranp in konmans pran dan mon lipye, epi bokou lapli in tonbe osi. Epi mon pa'n prepare pour sa, me kanmenm mon'n reisi partisipe otan ki mon'n kapav, e sa lakours la. E mon remersye osi tout lorganizasyon Seselwaz osi, ki'n akey nou e ki'n byen pran swen ar mwan letan mon'n ganny sa kranp la, zot tou, menm direkter lotel Berjaya osi, e avek lasekirite. Dan landrwa ki gard loto an deor Beau Vallon Bay, lapli, soley, la bann partisipan ti pou bezwen fer sir bann ki kapab kouver sa 6 erdtan ti annan pour fer li, e fer li byen, vedir kontinyen marse, marse menm. I annan fason ki ou marse dan konpetisyon, ki la dapre organizater, san dout zot in tre satisfe mannyer ki keksoz in ale pandan sa 6 erdtan Sanmdi pase. Nous avons fait des choses merveilleuses et l'exemple aujourd'hui, eh bien, ça nous satisfait amplement parce qu'on a réussi à prouver ce que nous voulons faire admettre depuis longtemps, hein, les gens qui restent assis sur une chaise, qui prennent des médicaments soi-disant parce qu'ils ont mal aux épaules, ils ont mal aux hanches ou quoi que ce soit, eh bien, ils peuvent tout supprimer. Il suffit de se mettre sur la route, de prendre une paire de baskets, des chaussures ou d'autres chaussures et de marcher. Marcher, c'est le plus beau des sports et marcher, c'est le meilleur rempart contre la maladie. Donk sa enn 6 erdtan marse i donn randevou sa enn 24 erdtan marse ki pou fer isi apartir 2020. Donk konmans ou preparasyon konmela, si ou pa anvi ler ou al kot dokter i dir ou fodre ou marse. Dan volleyball, bann match dan kad konpetisyon pour Lakoup Federasyon i kontinyen demen, 5h30 lo court A Palais des Sports. Beau Vallon pou zwe kont Neo Boys dan match zonm, e dan match fanm, menm ler lo court B, Cascade pou rankontre Mont Fleuri. Nou al lo lanmer aprezan. Move tan i enn bann rezon akoz ki bann bato pa'n fer telman byen dan sa dezyenm edisyon konpetisyon lapes La Digue Offshore Fishing Tournament. Sa lannen, selman 2.4 tonn pwason ki ti ganny krose, konpare avek en pe plis ki 4 tonn lannen pase. Se sekreter Seychelles Sports Fishing Club, Grant Heyer, ki'n dir sa apre seremoni kot bann meyer lekip dan sa konpetisyon ti resevwar zot trofe kot lotel La Digue Island Lodge. An tou ti annan nef trofe pour ranporte dan konpetisyon lapes La Digue Offshore Fishing Tournament. Trofe pour plis pwason an mwayenn ti ranporte par lekip Fins avek 152.8 kilo. Meyer junior angler anba 17 an ti ranporte par Kamal Jean-Baptiste, sorti dan lekip Ocean Pearl avek 300 pwen. I fer trwazyenm fwa ki Kamal i partisip dan sa konpetisyon. I caught a marlin. Yeah, that was really hard. My first time catching marlin. And we successfully released it after, yeah. It was a bit rough. The sea was rough. And the current was strong. It was difficult to do bottom fishing. Meyer madanm ti Christine Jumeau ki lapes e larg trwa sailfish e skor 330 pwen. Venker dan kategori International Game Fish Association Billfish Release ti lekip Suliman, zot ti larg sis sailfish e skor 600 pwen. Meyer dan lapes laliny trennen ti lekip Fins avek 359.73 kilo pwason. Tandis ki pour lapes dan fon, i lekip Ocean Pearl avek 404 kilo pwason. For the best overall catch, with a weight of 565.22 kilos, just over half a ton, your runner-up is Team Ocean Pearl. Your winners, your winners for the best overall catch with 574.24 kilos is Team 9G. An zeneral, avek 21 pwen, lekip Fins i sorti katriyenm. Dan trwazyenm pozisyon, venker lannen pase, Island Star, i ranport 36 pwen. Dezyenm pozisyon, lekip 9G avek 40 pwen. Congratulations, 9G. Ladies and gentlemen, your runner-up for the La Digue Offshore Tournament. Big round of applause, please. E gran venker konpetisyon La Digue Offshore Fishing Tournament pour sa lannen i Ocean Pearl avek 45 pwen. La Digue Island Lodge i enn parmi sa plizyer sponsor par deryer La Digue Offshore Fishing Tournament e i fer plis ki 6 an ki sa konpetisyon i deroul laba. It is also a plus pour nou host sa event, akoz pour La Digue i en gran levennman sa, malgre se ki konmans lo Lasose, e apre i fini kot nou, e so far nou'n enjoy host sa event, ki nou krwar i en event ki vreman enteresan, menm pour nou kliyan osi, kliyan i vreman enterese pour konnen ki pe arive pandan letan ki sa event is going on. Sekreter Seychelles Sports Fishing Club, Grant Hayer, i dir ki move tan in afekte en pe sa konpetisyon. La Digue's always challenging. We've tried to move the dates around, you know, from November to October, the weather is always terrible. So this year's the same thing, and then the prize giving, the sun comes out, decides to come out. So, but yeah, the guys, again, they roughed it out Friday, Saturday, in the rain, the wind, the ocean, everything. So, and overnight as well. So, but yeah, another good turnout for La Digue, and as we said at the prize giving, we kept all the fish on La Digue, which is a first for us. We've been trying for this for 4 years on building up our, you know, our operation to make sure everything that we do on La Digue stays here. So, and that was our first, this was our first year. So. Tou pwason ki ti ganny lapes dan sa konpetisyon ti ganny vann lanmenm lo La Digue avek bann biznesmenn. E en parti sa larzan ki'n ranmase pou al pour en koz saritab lo La Digue. It's about equal. We'll give to a charity on La Digue as well, and it goes also back to our junior tournament in, sorry, 2 weeks that we have at Marine Charter coming up. So we have about 100 kids, you know, from orphanages and Children's Foundation that come to that as well, as well as our members' kids and any kid that wants to come. So we also support our conservation efforts with the funds, you know, gained from today. So it's a good day overall. All right, guys, give him a round of applause. The last boat to check in, Contendent, and they did pretty good last time, I tell you. Ebyen vwala, se la ki mon pou dir ou mersi pour swiv nou bann nouvel sport pour ozordi.